Саламатсыз ба? Сендерге аяк ата келди. Балдарым болай. Ха. Жакшы болдуңар? Аязда кимдер кім болар? Ха? Исмаил ма, исмин? Баба. Мама баба тыңдап тыңдасың ба? Жакшы боласың ба? Ай, молодец. Кан тапак білесің ба? Айтып берші маған. Орық пайын суқтан қардан жасап ақалап, кебірден сатана. Ооо, молодец! Саған сол үшін бір подарок беремін. Так. Бұл саған, Исмаил. Әкесі сен тілін ал. Залға кірейік, Айызды. Залға кірінесін. Азиза, сен маман папан аты кім? Азиза, білесің ба мен кім екен? Білесің ба? Кіммін мен? Аязыт. Ай, молодец! Сол үшін саған бір сыйлық береміз. Так. Мә! Ақылды үлкен қыз ба, ауырма. Ал сізге осы тәп-тәтті балаларыңыз анасына сізге де бір сыйлық ала қойыңыз. Ол балақайлар, мен асық сыпаратырмын. Дөрен, сол қолында. Аяста фотоға түсейік бірлет, сосын барасыз. Бар. Фото түсейіп ба? Давай, мұнда отырыңыз. Күн. Ооо! Көй, жақын алғанды. Кел, опа! Кел! Подарка! Ал подарка қолына! Ооо! Ооо, маңғарды! Сен подушка кел. Ол өмім